Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Getur, hvað hefur að segja frá þessu þínum manni einu kvöld? Nú, hann ekki góð. Það bara eins og það Við erum náttúrulega í lítið eftir mjólin og hérna veðus og ófæraðar og hérna, þetta kannski bara það sem við uppskerum við það. Við erum lítið búin að æfa saman núna í tvær vikur, svo við erum að koma aftur bara eftir jólafrí núna bara bara í gær og í dag. Svo að það nóg eftir á þessu móti og við vorum að spila illa í dag og við þurfum bara að finna svona rytman okkur. Við vorum að koma inn í smá rytma þarna fyrir ármót og fyrir jól. Það vonandi bara kemur aftur með auknu æfingu álagi og hérna gæð. Hvað eru að spila án útlendinga þenni í kvöld að það virðist ekki að skipta neinu máli fyrir þá? Nei, þeir eru náttúrulega heimavelli og greinlega búin að slípa sig vel saman og þótt að þeir hafa ekki verið að spila með Kana núna alveg allt mótið og þeir eru búin að ná góðum úrslitum með allt mótið svo að þeir eru náttúrulega með topp íslenska mannskap og það kemur ekki á óvart að þeir séu að spila vel. Þið spilum við nýjan útlending hérna hjá okkur í kvöld. Hvað getur sagt okkur hann? Þetta bara strákur frá Bretlandi sem ég fekk í staðan fyrir Latinovits. Þannig að hann kom ekki tilbaka núna um jólin svo við erum að styrkja okkur aðeins og alltaf raunum aðeins að auka breytin í liðinu og mér líst bara mjög vel á hann og hann bara svona til að hjálpa liðinu og kemur inn á bekknum. Kom ekki tilbaka um jólin, var það þínu upplagi eða? Nei, það var bara persónulegar ástæður sem að hann þurfti að fara vegna veikinda í fjölskyldu og það er bara ástæðurnar eru þannig að hann getur ekki komið tilbaka strax. Tekur eitthvað jákvætt úr leiknum? Já, við tekur alveg jákvætt inn úr leiknum. Við erum að byrjum hræðilega illa og sem komum við svolítið tilbaka og það er jákvætt. Við vorum að gefa svolítið í þetta fjórða leiknum þetta, þótt að leikurinn var tapaður. Þá erum við alltaf að leitast eftir að jákvæðum hlutum og það voru fyrir jákvæðum hlutum sem við getum tekið úr sérstaklega í restina leiknum. Hvað þetta svona skerpa á fyrir næsta leik? Það var alltaf leik, pick and roll vörn, hún að dreipa okkur. Það voru ekki alveg að standa vörnum heima? Nei, við erum bara skrefuna eftir alls það. Svo kannski æfingar leysi, vörnum var nokkuð þjátt hjá okkur hérna setni partinn af fyrir umferðinni. Þá var þetta svona smell inn, síðan alltaf bara þegar menn fara í jólafrí og fara þess okkur hindi sín og þá náttúrulega og við fáum lítinn tíma til að æfa vegna veðurs og ófærðar og það sem menn eru bara fastir þar með ég og það var náttúrulega það var dettur maður svolítið mikið út takti en það er bara ein leið til að laga það, það er bara að æfa meira. Þetta er takkilega. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.